l'œuvre. Ah, prendre une montagne en ses mains magistrales, la pétrir, la broyer, la tailler en blocs lourds, puis la faire revivre en blanche cathédrale, érigeant dans l'azur d'extravagantes tours. Des tours de marbre avec de folles broderies, des tours bravant le temps de leurs fronts exaltés, des tours lançant là-haut, par leurs flèches fleuries, le nom de l'architecte à l'immortalité. Homme vain, homme aveugle, à quoi bon ? Cathédrale, monstre de pierre assis sous les clartés astrales, palais, manoirs, forums, monuments innombrés, entassement de sable un jour équilibré, de quelques durs granits qu'on ait fait leurs murailles, quelles que soient leurs hauteurs, quelle que soit leur taille, qu'ils soient cirque, donjon, cathédrale, opéra, tout croulera, tout s'en ira, tout périra, tout deviendra poussière un jour, vaine poussière. Et, faisant tout renaître à sa forme première, la nature sereine annulant nos efforts, fera des monts nouveaux avec les temples morts.